Wid tid i d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Aql-aɣ ass-agi nesɛa yiwen n unebgi, unebgi d ilemẓi, twalam-t-id yakan d yiwen n reportage, le reportage i d-tesken France 5. Akken ilḥa wawal fell-as, iṭuqqet usenqed fell-as, acku d ilmeẓyen i d-ihedṛen dinna, fkan-d tamuɣli-nsen amek ara tili Lezzayer uzekka. Akken i twalam, TQ5 texdem-d yiwen akkenni uskasi s wazal-is, sin yeḥricen, aṭas i t-id-iwalan. Tura ad nruḥ ad nwali yiwet gar tmuɣliwin n wid ittekkan deg usaru-yagi n France 5 i yexdem umseḍru Meṣṭafa Kessas. Tuki, tɛeqlem-t-id, d Ɛetman Bessalem, ad s-iniɣ azul fell-ak a Ɛetman. Azul fell-awen irkelli, azul fell-ak a Dda Racid. Tanemmirt i TQ5 i ixedmen leqdic ameqqran i wakken ad nesnerni tutlayt taqbaylit, u ad tt-nefk i yir Iqbayliyen i yellan di ddunit merra, u ad sen-nefk daɣen ayen iḍerrun di tmurt, u ad ẓren, ad sɛun daɣen, amek qqaren, tiktiwin lqayen ɣef wayen iḍerrun di tmurt-nsen. Ɛetman, mi k-d-ssawleɣ, tqebleḍ, bɣiɣ yakk, akken i qqaren s tefransist, les hésitations. Ur k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, kečč i yefkan laman i TQ5, u aseqsi kan amezwaru, akken ad nruḥ kan srid, wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ amek i d-yella le contact gar umseḍru neɣ gar France 5 d yid-k, bac kan ad txedmem asaru-nni. Bac kan ad k-d-iniɣ, ma d-nniɣ qebleɣ ad d-baneɣ akka yid-k di TQ5 a Dda Racid, d lferḥ ameqqran, axaṭer walaɣ leqdic i txeddmem, walaɣ ayen i txedmem, walaɣ ayen tebɣam ad txedmem. D lferḥ ameqqran i yal aqbayli i wakken ad d-yefk ṣṣut-is i la chaîne-agi-nni, i wakken ad tennerni u ad tfaz gar les chaînes nniḍen. Tagi d lḥaǧa tamezwarut. Ihi ad nebdu directement i wakken ad nẓer d acu yellan deffir akk wannect-agi-nni. Nekkini, a Dda Racid, s timmad-iw, nebda deg umussu n 22 février, tilḥin ɣef tegduda, tilḥin ɣef tlelli, tilḥin ɣef uzref n yemdan, daɣen tikli i wakken ad iɛic Uzzayri, u ad ɛicen Leqbayel daɣen i merra di lehna d laman di tmurt-agi. Wigad-agi d tiktiwin i nesɛa. Syinna, ssmana mbeɛd, yessawel-iyi-d yiwen umeddakel-iw i iqeddcen deg uzerfan n wemdan di tmaneɣt, di Lezzayer. Yessawel-iyi-d, yenna-yi-d: "Ɛetman," yenna-yak, "atan fkiɣ-as uṭṭun n tilifun-inek i yiwen ujurnalist, atan ad k-d-yessawel, muqel ma d agla temsefhamem, balak amar ad s-d-twaliḍ ayen iḍerrun di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, ad s-tefkeḍ daɣenni les contacts daɣenni i yilmeẓyen daɣenni i iqeddcen di tsertit, yebɣa ad iwali d acu iḍerrun irkelli di tmurt n Leqbayel, di Tizi Wezzu, neɣ daɣen di Lezzayer." Nniɣ-as nekk ayen umi zemreɣ di temnaḍt n Leqbayel neɣ di Tizi Wezzu, ad s-d-wariɣ ayen iḍerrun, ad s-d-wariɣ d acu nebɣa, axaṭer daɣenni nekkini bɣiɣ ad d-wariɣ d acu bɣan daɣen Leqbayel daɣenni deg umussu-nni. Donc, wwiɣ-t-id i wakken-nni ad iwali, ixdem-d un reportage, donc écrit, di Le Monde. C'était, neɣ ad k-d-iniɣ, d ayen yettwaketben akk d imezwura akk yettwaketben di la presse française. Yesɛa deux grandes pages di Le Monde, donc yelḥa mliḥ wawal fell-as, yefka-d tamuɣli-ines, i daɣen di le documentaire-nni nehder-d ɣef temsalt n tmurt n Leqbayel, anda yenna-yak, même yenna-yak, on a kabilisé l'Algérie. Asmi walan belli Izzayriyen akk merra kkren-d, yenna-yak ihi wagini, ihi wagi refden-t daɣen si Leqbayel. Donc, nekkini daɣen fkiɣ-as tamuɣli-inu, nniɣ-as nekkni s Leqbayel tura akkagi, nniɣ-t-id, sfehmeɣ-as-t-id akked les articles i yexdem di mois de février 2019, nniɣ-as nekkni s Leqbayel d ṣṣeḥ aql-aɣ nekcem ar umussu-agi, nniɣ-as mi aṭas gar-aneɣ yessikiden s leḥder ayen iḍerrun. Nniɣ-as axaṭer neẓra ayen yeḍran zik-nni, di 80, amek i d-nufa iman-nneɣ weḥd-neɣ, di 62 amek i d-nufa iman-nneɣ weḥd-neɣ, d wayen yeḍran yid-neɣ daɣen, même di tegrawla, d ayen yeḍran d les berbéristes. Donc, nesɛa yiwen uḍar yuẓa, yiwen uḍar ɣer deffir. Axaṭer nekkni s la nouvelle génération-agi i d-ikkren di tmurt n Leqbayel, s yilmeẓyen-agi, ilaq ad nɣer seg umezruy-nneɣ. Annect-agi iɛǧeb-as-d aṭas, yekteb-d daɣen, iwala-d ayen iḍerrun, fkiɣ-as-d kra les contacts di Tizi Wezzu, ẓran-t, hedren yid-s, ɣef annect-agi ffɣen-d les articles. Ajurnalist-agi ikemmel axeddim-is di Lezzayer merra, yekteb-d les articles di la presse française, deg iǧernanen di tmurt n Fransa, ɣef aṭas n lecɣal. Yeqqim di Lezzayer akkenni, correspondant du Hirak. Donc, axaṭer yella s telqay si moitié. Donc, après, yuɣal-d, yenna-yak Ɛetman, yenna-yak walan France Télévisions, ɣran l'article-nni d-xedmeɣ irkelli, yeɛǧeb-asen lḥal, bɣan ad ẓren amek ttwalin ilmeẓyen n Lezzayer Lezzayer uzekka. Netta daɣen, acu ara k-d-iniɣ a Dda Racid, yesɛa tamuɣli-ines, yesɛa tamuɣli-ines, ur yettak ara, amek qqaren, asawaḍ, une certaine tranche idéologique, kra n tektiwin. Netta iwala kan tiktiwin-agi ilaq ad tent-yefk i wigad yesɛan tilqayit, tiktiwin n tegduda, tiktiwin n tlelli. Daɣenni, ur yebɣi ara ad yeffer ɣef kra n leḥwayeǧ i iḍerrun di la société. Xaṭer teẓram ɣef wayeg ara d-hedreɣ, yesbeggen-d kra n lecɣal, ama di Alger, par exemple, yesbeggen-d kra n lecɣal i iqussen aṭas lɣaci, balak iɣaḍ-iten lḥal mi d-werran akkenni, neɣ tiḥdayin, neɣ arrac, ttkeyyifen, tessen. Mi netta yebɣa ad d-iwerri tidet ayen iḍerrun di Lezzayer, ayen iḍerrun, wagi. Wagi, c'est le travail d'un journaliste. Nexdem les enregistrements, nekkini s timmad-iw, yella wayen qebleɣ ad d-iɛeddi, yella wayen ur qbileɣ ara. Umbeɛd, après, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa a Dda Racid. Mi ara d-yas un journaliste, aql-ik keččini teẓriḍ, ad txedmeḍ un reportage, d ṣṣeḥ yiwen ad k-d-yefk ayen yettwali, ad k-d-yefk ayen yessen, lameɛna ur yeẓri ara ukud daɣenni ara txedmeḍ un reportage. Winna, c'est pas de mon droit. Wagi mačči d lḥeqq-iw ad skecmeɣ iman-iw di lxedma-ines, ad s-iniɣ, efk-iyi-d akk ugad ara twaliḍ, i wakken ad ẓreɣ est-ce que ad qebleɣ ad d-baneɣ neɣ ala. Annect-agi, win yumnen s tlelli n lxedma n les journalistes, ur ilaq ara ad yeskecm aṭas iman-is. Netta ad iwali kan ayen i t-yeɛnan. Nekk ayen i yi-yeɛnan a Dda Racid, ayen i d-nniɣ walan-t akk lɣaci, je l'assume. Yella wayen i d-nniɣ nniḍen ur d-iban ara deg documentaire, hedreɣ-d aṭas s telqay ɣef tmurt n Leqbayel, hedreɣ-d aṭas s telqay ɣef tmaziɣt, hedreɣ-d aṭas s telqay ɣef umezruy, hedreɣ-d s telqay ɣef l'islamisme, hedreɣ-d s telqay ɣef mi iɛac Butefliqa, aṭas n leḥwayeǧ i d-hedreɣ. D acu kan, ajournaliste yeṭṭef aḥric i iwala akken yebɣa ad t-iṭriti. Tura wagi nezmer, amek qqaren deg uskasi, dans le débat, ad d-nini d ayen yelhan neɣ d ayen n diri, winna nezmer ad t-nehder. D acku nezmer daɣenni ad t-nkundani, ad d-nini balak axir ukan i d-twalaḍ wiyaḍ, mačči wigi. Wagini qebleɣ-t. Wagi d ayen i nezmer ad neqbel, d ayen i neqbel i nezmer ad nsel. Lameɛna ur nezmir ara ad d-nas s rregmat, s les menaces, s uɛekkaz, ad d-nini akkenni wigad-agi mačči d Izzayriyen, wigad-agi ur ttmettilen ara Lezzayer, wigad-agi ilaq ad ten-nekkes. Annect-agi isbeggen-d s telqay ayen iḍerrun di tsertit tazzayrit. Isbeggen-d akkenni, d ayen iɣaḍen aṭas lḥal, akken yakk ayen akken nuzzel si 22 février ar ass-a ur d-yewwi ara amaynut, axaṭer lukan i d-yewwi amaynut, xas le produit-agi-ni, ur yelli ara ɣef lḥirak, xas akken adocumentaire-agi-ni ur d-yefki ara udem unṣib neɣ udem lɛali. Acku ma yili yexdem yiwen tasertit, ma yili yiwen ad k-yini nekkini ṭṭalabeɣ ddula n lqanun, ur ilaq ara ad tregmeḍ lɣaci, ad tessawleḍ i tmenɣi i lmus-nsen, d acku ad d-kritikiḍ, ad d-tiniḍ mačči akka i teddun lecɣal, akka i teddun lecɣal, amek i nezmer ad nwali ad naẓ ar zdat, d acu d les enseignements ad. Donc, les réactions-nni yakk ayen akken i rregmat-nni, isbeggen-d a Dda Racid yiwet lḥaǧa, akken ayen i nelḥa, amek i d-nniɣ, deg umussu 22 février, ur ibeddel ara aṭas timuɣliwin di lḥara n tsertit tazzayrit. Nwala akken les islamistes mazal contrôlin le terrain, wwḍen-d ḥalmi d tamurt n Leqbayel, anda di myal taddart les islamistes sɛan actuellement une cellule dormante, xeddmen daxel lḥirak. Wagini qeṣreɣ-t ula d imeddukal-iw, ma twaliḍ lḥirak di temdint n Tizi Uzzu, ad nwali akkenni imeslayen, ad nwali akken ad tafeḍ yiwen ukaṛi neɣ sin i mazal-iten ttɣennin lecna n Ɛli Ideflawen, imedya yakk n zik n tsertit, tuɣac n Meɛṭub Lwennas, les chansons engagées kabyles, ad nwali akkenni, même la philosophie de la démocratie, neɣ amek i tt-nettwali, amek i tt-id-yeǧǧa daɣenni Mulud Mɛemmri, amek i tt-ǧǧan imyura-nneɣ, mačči d ayen i nettaf deg uberdan n Tizi Uzzu. Annect-agini ibeggen-d daɣen s les réactions-nsen. Mi walan, asmi d-hedren les jeunes ɣef tlelli, daɣen asmi d-walan daɣen akken le documentaire-agi ihder-d ɣef kra n temnaḍin anda ur sen-yeɛǧib ara lḥal, donc nnan-ak Ilaq ihi mala naṭaki. Donc les islamistes, nekkini ur ǧǧiɣ ad aṭakin. Mais les démocrates ur ǧǧiɣ balak ad sɛun ciṭuḥ, amek qqaren, taseddart ɛlayen, i wakken ad kritikin lecɣal-agi. Mais i wakken ad ddun d les islamistes, ad sɛun les mêmes avis, ad sɛun tiktiwin kif kif-it, ur mgaradent ara, ad ssawlen ar umennuɣ, ad ssawlen ar rregmat, d annect-nni ur yeqbil ara leɛqel, d annect-nni ilaq ad d-nini, ilaq ad nuɣal ar leɛqel-nneɣ, axaṭer ilaq ad nemmeslay tiḥkayin akken llant. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛetman ɣef ttfaṣil-agi d-tefkiḍ, akka i d-tenniḍ, akka i t-id-tenniḍ deg uskasi-nni, ma twalaḍ akkaki, nniɣ-d belli i tikkelt tamezwarut nwala reportage anda zeɛfen fell-as tlata n tamiwin, d ayen yessewhamen, urǧin yeḍra-d wannect-agi, ama d tama-yagi, imṭurfa-yagi icudden ar tneslemt, akken uqal les islamistes, ama d tama udabu azzayri i d-iconvoquin l'ambassadeur-nsen di Paris, ama d tama yessewhamen les démocrates neɣ les progressistes, comment, amek ad tsemḍ annect-agi? Ayen akka yakk zeɛfen, ulac ula ifeṛḥen, yeɛni. Akken. Amek i k-d-nniɣ, axaṭer nekkni, i k-d-iniɣ, c'est les islamistes neɣ les démocrates, les démocrates ugaden. Les islamistes atan iban. Ɣur-sen, ilaq France 5, ilaq ad d-awi des islamistes. Ɣur-sen yefran-tt wawal, ilaq des islamistes ara d-awin, ilaq yiwen ad d-iffeɣ, balak, ẓriɣ ara ansi ara d-iffeɣ, ad yesɛu kra n tektiwin, ad k-yini nekk tameṭṭut-iw ilaq ara teffeɣ ɣer berra, nutni ɣur-sen, d annect-agi bɣan ad d-awin France 5. Ukud Ɛetman, akken i qqaren, ils sont dans leur rôle. Iban. Xlaṣ. Kemmel. Les démocrates d'un côté msakit, amek i k-yenna umeddakel-iw Meẓyan Ɛebban, yeɛreḍ-iyi-d ar yiwet n tedwilt send iḍelli, yenna-yak les démocrates ttxemmimen ɣef les islamistes kter ayen i ttxemmimen les islamistes ɣef iman-nsen. D awal. Ad takeɣ-as azul i Meẓyan Ɛebban, ad yili d inebgi n TQ5, kemmel awal-ik a Ɛetman. Akka. Donc, amek i k-d-nniɣ daɣen-nni, ula d nekkni daɣen, ma twaliḍ, atan nekkini ketbeɣ aṭas s taɛrabt, axaṭer ɣriɣ aṭas s taɛrabt, di tesdawit, ama yenna-yak daɣen, yenna-yak yiwen, yenna-yak mi ara twaliḍ ayen xedmen Leqbayel i tutlayt taɛrabt. Axaṭer ur ẓran ara lɣaci akken Ibn Ǧerrum d aqbayli, ur ẓran ara akkenni aṭas Lwert Ilali d aqbayli. Nnan-ak daɣen, ad nuɣal tikkelt, nnan-ak Leqbayel ttxemmimen ɣef tutlayin n wiyaḍ kter ayen ttxemmimen ɣef tutlayt-nsen. Donc, nesɛa nekkni, nesɛa ce problème, nesɛa aɣbel-agi-ni, ilaq ad t-nwali s telqay. Amek i k-d-nniɣ, donc, les démocrates ugaden, ugaden sur deux plans. Ugaden sur le plan daxel lḥirak, ad ten-accusин les islamistes daxel, ad ten-ikartin. Ad sen-inin kunwi tettabaɛem ayen n diri, tettabaɛem ayen icemten, tettabaɛem tilelli. Donc, les démocrates, ils veulent pas assumer leur discours. Tagi d taḥrict tamezwarut. Aḥric wis sin, les démocrates, amek ara k-d-iniɣ, ẓriɣ, c'est une question personnelle. Iwɛer mi ara yekcem yiwen dans un rêve, di targit yugi ad yeffeɣ seg-s. Wannect-agi c'est psychologique, sfehmen-t-id même kra n ṭṭebbat, nnan-ak yiwen mi ara yargu targit lɛali, xas ad yekker seg-s, ad yebɣu ad yuɣal ɣer ɣur-s. Wagi iḍerru-yaɣ yakk. Donc, les démocrates, asmi walan annect-nni, les réactions les islamistes, ugin ad amnen. Ugin ad amnen, nnan-ak non, lḥirak mačči d wagini. Donc, pour eux, il faut sacraliser lḥirak. Xaṭer nekkni, newwet-d ciṭuḥ di lḥirak, nenna-d akkenni, lecɣal mačči ki teddun, un mouvement politique, ilaq ad yesɛu une feuille de route, ilaq ad yesɛu des revendications, ilaq ad yesɛu un discours. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ a Dda Racid, a Dda Racid, iyyan ad nelḥu, ad nexdem timesbaniyin di tmurt n Leqbayel, akkagi, ḥala ma ur neẓra melmi ara tekfu, ay d-tiniḍ a Ɛetman a mmi, acukku, efk-iyi-d, matalan, nesseɣli le pouvoir, mais d acu d l'alternative? Ad k-iniɣ ad nwali, ad nwali. Wagi qqaren-as medden, ya imma d tikerkas, ya imma, tout mes respects a Dda Racid, ilaq ara t-id-iniɣ, d timmuhbelt. D tidet. Akka. Donc, ad neddu kan d iqeffafen, ur neẓri s anda ara aɣ-awin. Tellement les démocrates, tellement les démocrates, idimuqraṭiyen, a Dda Racid, urǧin acḥal ayagi msakit, y compris Leqbayel. Msakit urǧin si 62 ar ass-a. Donc, asmi walan amussu, kecmen deg-s s telqay. Fkan-asen, amek ara k-d-iniɣ, fkan-as même leǧwareḥ-nsen. Uɣalen ḥemmlen amussu-agi, n ṣṣeḥ. Mi d acku ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ilaq ad tt-tekritikiḍ des fois, ilaq ara ad tt-tidéaliziḍ. Donc, nekkni asmi d-walan belli nekritika-d ciṭuḥ, daɣen amek i d-nniɣ, donc les démocrates, ils ont réagi. Donc, ils ont réagi sur deux plans. Yiwet, ugin ad qeblen kritika ɣef lḥirak, tis snat, ugaden les islamistes. Ad nuɣal ar le pouvoir, ayɣer i d-ɛerḍen, nekk j'ai eu des contacts, et cetera, ayɣer i d-ssawlen i l'ambassadeur. Wagi d tikkelt tamezwarut ara t-id-iniɣ, aha ad ak-t-id-iniɣ, amek ara tfehmeḍ ccɣel-agi d ṣṣeḥ. Ilaq ad teẓreḍ akken di la Libye, actuellement, l'Algérie tleɛɛeb un rôle majeur. Hein? D'ailleurs, amek ara nẓer tleɛɛeb un rôle majeur? Di tmendawt, la constitution tajdidt, yekteb dinna un article i yettwaketben di la doctrine, ma d-iniɣ la doctrine, liman n tmurt n Lezzayer, yekteb dinna akken l'armée tazzayrit, lɛesker azzayri, ur ilaq ara ad yeffeɣ mennig tilisa n tmurt n Lezzayer. Acku di tmendawt-agi tajdidt, kksen annect-nni. D acu lmeɛna-ines? Axaṭer ufan belli ilaq ad skecmen iman-nsen di la Libye, ilaq ad skecmen iman-nsen di Ssaḥel. Umbeɛd, d acu d-ufan iman-nsen? Ufan-d iman-nsen mgaraden d tamuɣli tafransist. Xaṭer ilaq ad nẓer akkenni, Fransa di Lezzayer, aṭas i s-iruḥen n le poids, que ce soit économique, que ce soit politique, que ce soit social, que ce soit idéologique. Xaṭer tura tutlayt tafransist di Lezzayer ur tesɛi ara amkan-is am zik. Fransa ur tesɛi ara amkan-is am zik, am Icenwiyen, am Irusiyen, am Imarikaniyen. Les Turcs aussi, les Turcs daɣen. Exactement. Aṭas i yeẓran ar lecɣal-agi. Lezzayer, i wakken ad tesɛu encore un poids nniḍen teqqen ɣef Fransa, twala temgarad tamuɣli-ines di la Libye, donc d acu texdem? Tenna-yas ilaq ad d-afeɣ lḥaǧa i wakken ad créer un incident diplomatique, i wakken-nni ad tekkiɣ cwiya ɣef Fransa, ad d-teqbel ayen akka bɣiɣ akkagi di lǧiha-agi-nni n la Libye. S dinna, donc, yusa-d le documentaire-agi, yusa-d di lɣerb n Buqadum. Ilaq ad d-nini akken Buqadum, c'est quelqu'un qui a travaillé à l'ONU. C'était le représentant de l'Algérie à l'ONU, et même, ça pourra être lui le prochain Premier ministre. Voilà. Donc, il est très, très intelligent, il connaît très, très bien, yessen mliḥ amek teddu tasertit. Donc, iwala lfilm documentaire-agi, yenna-yas, d ayen izemren ara ɣ-d-yawin ayen nebɣa akked Fransa. Ɣef annect-agi, ssawlen-as-d i l'ambassadeur, d acu yellan, d acu yellan, iḍelli, amek ara tfaqeḍ belli d annect-agi a Dda Racid, muqlet di l'APS, muqlet di le site de l'Élysée, msawalen Macron d Tebboune ɣef wayeg i hedren, hedren principalement ɣef le sujet de la Libye. S wannect-agi i fran la crise diplomatique-agi. Donc voilà ayɣer Fransa. Amek i d-nniɣ, les démocrates, llan kra ugaden, llan kra ugaden ad kkren si tergit-nsen, i wakken ad d-inin lḥirak-agi ilaq ad isbeggen s anda ileḥḥu. Le pouvoir yufa-tt-id d ssebba i wakken ad isɛeddi ses cartes géostratégiques. Les islamistes, ils sont dans leur rôle. Donc, les islamistes sont gagnants, le pouvoir est double gagnant, les démocrates sont triple perdants. Atan amek teḥki, wawal-iw ala. Tanemmirt, tanemmirt, akka d tamuɣli igerrzen, yeɛni tenniḍ kullec, atan ḥaca nekkni i ixeṣren yal tikkelt, wi yufan nbeddel tamuɣli-nneɣ ɣer zdat i wakken ad nmuqel, ad nexdem kan, nexdem la stratégie, d acu i ixuṣṣen aṭas, am Yiqbayliyen, am Imaziɣen, am s umata imagdayen neɣ les démocrates. Tura, acu, aseqsi d-itteddun, Ɛetman, aseqsi d-itteddun, ɣef wayen icudden, winnat, Amir DZ, akka dɣa yekka-tt fell-ak, yekka-tt fell-ak, wi yufan ad d-tiniḍ i wacu, dɣa d acu. Dda Racid, akken d-nniɣ, llan aṭas n lecɣal nniḍen, udreɣ-ten-id akked Meẓyan Ɛebban, hedreɣ-d fell-asen s telqay. D acu kan, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, akken aqcic-agi-nni d yiwen naqal i yellan di tmurt n Lalman. Umbeɛd, asmi i d-tusa Merkel ar dagi, msefhamen akkenni ad t-id-ceggɛen ar tmurt, axaṭer yesɛa aṭas n les affaires en justice. Les extorsions de fonds, aṭas i yeṭṭalab iṣurdiyen, amek xeddmen, ma yili yesɛa yiwen aproblème d yiwen, atan ad yeddu d mmi-s ɣer ttberna, neɣ ad yeddu akked yelli-s n flan ar, ẓriɣ ara anda ara iruḥ, ɣer lebḥer neɣ d acu, ad s-d-iṭṭef la photo, ad s-tt-iceggeɛ uqcic-agi, aqcic-agi-nni ad tt-id-yexdem. Mbeɛd tuɣal c'est des extorsions de fonds. Teṭṭerḍeq yiwet n l'affaire tameqqrant di Lezzayer, qqaren-as l'affaire-agi i irefden dɣa isem-is, anda ufan-d aṭas iɣennayen, aṭas isertaniyen, aṭas wigad i ixeddmen daɣen di lfen, ttekkan di lecɣal-agi, xeddmen akk les photos, xeddmen umbeɛd des chantages, wa ixeddem des chantages i wa, ceggɛen-as les photos i urgaz-agi. D acu kan, acu iɣaḍen lḥal a Dda Racid, akkenni aṭas n Yiqbayliyen i yuɣalen ttabaɛen, ssikiden-t amzun akkenni d aneɣmas, hein? Ça veut dire c'est un journaliste. Ouais. Alors que c'est faux. Argaz-agi, ayen i d-yufa ad yewwet fell-as, ayen i d-yufa ad yergem. Wayen, ayen iɣaḍen aṭas lḥal, amek ara tetbeɛeḍ yiwen, yekker-iyi-d, amek qqaren, un site ussan-agi-ni, c'est un site, amek ara k-d-iniɣ, ad k-t-id-iniɣ directement a Dda Racid, d le site n lɛar. Akka. Anda ad txellṣeḍ 1 dollar, ad txellṣeḍ 1 euro, il est enregistré d site n lɛar, il est enregistré. Acu ara ixeddem deg-s? Ma yufa-d les photos n teqcict n walbeɛḍ n warraw les directeurs, neɣ d acu, neɣ yufa-d albeɛḍ les photos-agi n les maires, neɣ d acu, neɣ les vidéos-nsen msakit, ad t-id-yerr daxel-nni. Ini-yi-d ma d wagi, d bnadem, neɣ d aneɣmas, d ajurnalist ara netbeɛ nekni s Leqbayel, ahat nekni Leqbayel nessaweḍ-d nnivu-nneɣ si Mulud Mɛemmri, d Mulud Ferɛun, d Meɛṭub Lwennas, d Ṭaher Ǧawut, i wakken ad nṣubb nnivu-nneɣ ɣer yiwen i d-ittefḍaḥen, i d-ittsuffuɣen les photos n lɣaci daxel n yexxamen-nsen. Annect-agi d ayen yeqbel leɛqel. D tili tawaɣit, justement, nṣubb-d nnivu-nneɣ ɣer nnivu n Amir DZ. Syin, i wakken kan ad d-uɣaleɣ, donc asmi sɛan les preuves fell-as, donc iruḥ-d si l'Allemagne, iruḥ-d ɣer Fransa. Donc yugad que l'Allemagne ad t-id-ceggɛen, xaṭer yeẓra akken l'Allemagne ur leɛben ara s lecɣal-agi. Par contre, Iṛumyen leɛben s lecɣal-agi irkelli. Donc mazal-it dinna. Donc mazal-it tura di tmurt n Fransa, mais yezmer ad yuɣal ad yetteffeɣ akked l'espace Schengen, mais llant kra n tmura lukan ad t-ṭṭfen, ad t-id-ceggɛen ɣer Lezzayer. Umbeɛd, tura netta, il m'a attaqué, aṭas, aṭas i d-hedreɣ s telqay, amek i d-nniɣ di tedwilt n Meẓyan Ɛebban ɣef ccɣel-agi-ni, mais ce qu'il y a derrière, amek i d-nniɣ, ur ẓriɣ ara netta ayɣer i d-yextar nekk s timmad-iw, mais ẓriɣ ayɣer wiyaḍ nniḍen bɣan ad d-attaquin à travers lui. Donc, c'était, amek i d-nniɣ, par rapport au projet d'idée qu'on défendait. Ça veut dire, walan d akkenni qqareɣ-d kra n tiktiwin i iqerḥen les islamistes-agi n Racad, i yettwalin akkenni c'est un danger fell-asen ahat, yerna Racad-agi, même docteur Saɛid Saɛd ussan-agi, yekteb-d un article fell-asen, il y a eu un clash gar-asen, d anda nwala akken Racad-agi tebɣa en priorité ad tekcem tamurt n Leqbayel. Axaṭer ayɣer? Ẓran akkenni tamurt n Leqbayel qui va leur poser problème, ma d agella ass-a sel azekka, rruyusan s lḥirak-agi. Ẓran akken bla tamurt n Leqbayel, bla Leqbayel, ur zmiren ara ad ruḥen mebɛid. Ad k-d-fkeɣ kan amedya, a Dda Racid, Racad-agi ussan-agi iɛeddan, d anwa i sen-yefkan lqima? Ad naf, c'était l'élite politique kabyle à l'étranger. D nutni i yettɛawanen Racad-agi s tektiwin. Au lieu que ad ɛawnen iman-nsen, ad ɛawnen tamurt-nsen, ad ɛawnen timuɣli-nsen, ad d-kreyen un mouvement-nsen i nutni, tabaɛen di Racad-agi, ttaṭṭafen-d les photos d uqcic-agi, ur ḥemmleɣ akk ad d-adreɣ isem-is, nwala-ten, d ayen d lɛib ameqqran. Mi ara twaliḍ yiwen, ilaq ara t-id-adreɣ, yeɛni ssarameɣ ad d-yeffeɣ s leɛjel si lḥebs, am Tabou, yerna on va le défendre, ḥal mi d asmi ara d-yeffeɣ, on va le soutenir, on va soutenir sa famille. Mi ara twaliḍ yiwen am Tabou, xas akken nḥemmel-it, nettɛuzzu-t, il fait de l'héritage de Hussein Ait Ahmed, nettmenni-as ad d-yeffeɣ, wa nkemmel, on est solidaire avec sa famille, mais ilaq ad d-nini timsal, mi ara t-nwali ixeddem-d la photo d yiwen am wagini i d-yessufuɣen les photos n teḥdayin sur internet, i wakken ad yewwet baba-nsent, axaṭer c'est un cadre d'État neɣ d acu, wagini mačči d tasertit. Ad k-iɣaḍ lḥal. Ad k-iɣaḍ lḥal, mačči d timtilin-ines, ma twaliḍ yiwen, c'est l'héritage de Hussein Ait Ahmed, après tout. J'imagine pas nekkini Hussein Ait Ahmed ad issers iman-is, avec tous mes respects de dire ce mot, avec un voyou. D lɛib. D lɛib. D lɛib ameqqran, mi ara twaliḍ tamurt taqbaylit ayen i d-tefka, imussnawen i d-fkan, ad naweḍ anda ara nṣubb iman-nneɣ i wakken-nni ad nettɣimi d lɛibad am wigad-agi. Mačči d wigad-agi i ixuṣṣen. Llan imyura di Fransa, llan imyura di tmurt n Legliz, llan imyura di Kanada. Ukan i d-yusa ar dinna s 10 ifassen, ad yaf imusnawen, ad yaf isertaniyen, ad yaf ineɣmasen, ad yaf imeɣnasen. Aṭas i yellan, wigad i nexdem, nezmer ad t-id-nawi si des alliés. D imusnawen. Mačči ad nawi des alliés parce que nugad-iten ad d-ketben fell-aneɣ neɣ ad d-ssufɣen fell-aneɣ la photo. Ala, ilaq ad nili vraiment responsable. Nekk d annect-agi s-nniɣ, nniɣ-as ayen i k-yehwan tesɛiḍ fell-i. Nniɣ-as nekkini ẓriɣ belli aql-i di lḥeqq, sɛiɣ tiktiwin, ad k-tebɛeɣ, akkagi ḥala ma wwiɣ-d lḥeqq-iw seg-k. Atan tura donc, i wakken kan ad d-hedreɣ akkagi sufella, yerna tamsalt-agi a Dda Racid, ur bɣiɣ ara ad hedreɣ aṭas fell-as, axaṭer ur bɣiɣ ara ad s-fkeɣ aṭas lqima, ad neǧǧ i la justice ad texdem ccɣel-is. Nekk umneɣ akken, xaṭer ukan umineɣ ara akken zeddigeɣ, ur ttruḥuɣ ara la justice, tili baqal si d-rretiriɣ neɣ ad d-afeɣ yid-s une entente, il y a pas d'entente yid-s, même si iḍleb-iyi-d ssmaḥ a Dda Racid, ur ttretiriɣ ara la plainte-inu ara serseɣ deg tmurt n Fransa. Ay. Ala, ihi txedmeḍ-as la plainte ihi di Fransa, akka? Tura aql-i mazal, xaṭer ayɣer, quand on peut poser une plainte, ilaq quand même une analyse, ilaq des chefs d'inculpation sur lesquels ad ten-attaquer, ça veut dire, mais je suis en contact avec quelques avocats, déjà j'ai commencé, donc tura akkagi, on constitue le dossier de fond, ça veut dire le dossier sur lequel on va l'attaquer. Sinon, l'affaire sera enregistrée et il y aura ce qu'on appelle une enquête qui va être faite di Fransa, umbeɛd lecɣal nniḍen ad d-banen umbeɛd. Ilaq kan ad d-iniɣ ḥaǧa a Dda Racid, wagi d yiwen qui est très très protégé. Xaṭer ɣef annect-agi aṭas i d-isteqsayen, qqaren aqcic-agi tura i s-d-ikkren i yiwen am wagi, ttaggaden-t les généraux, ttaggaden-t les ministres, yella wi yellan deffir-s. Nekk ad k-iniɣ a Dda Racid, wi yellan deffir-iw, d ayen akken i d-nniɣ seg lina. Mes alliés d kunwi, d imusnawen. Ur ttḥewwiseɣ ara ad d-afeɣ un général neɣ d wigad nniḍen neɣ win yumsen neɣ des voyous. Nekkini umneɣ akken iwkan d nesqeɛ tamurt-agi, laqen des alliés. D ṣṣeḥ, ilaq ad tesɛuḍ afus, d ṣṣeḥ. Mais ilaq ad nesɛu afus ɣer imusnawen, ɣer win iḥedqen, ɣer win yesɛan iles, ɣer win ad d-yawin ajdid i tmurt-agi, ɣer win ay yesrebḥen agdud-nneɣ, ɣer win ara ɣ-d-yawin ayen irebḥen, ɣer win i yesɛan daɣen une bonne image. D annect-agi-nni i bɣiɣ ad geɣ. Donc bɣiɣ ad d-iniɣ ulac wi yellan deffir-iw. Déjà, un, c'est mon courage. Tis snat, d wigad akk ssneɣ, d imeddukal-iw, d arraw n tfamilt, c'est des gens de principe, d wigad-agi d mes alliés, i xir ad ttekleɣ fell-asen, wala ad ttekleɣ sur des centaines de généraux. I ak-d-fkeɣ immala yiwet l'information kan a Dda Racid. Ṣṣbeḥ-agi lliɣ di tmurt, lliɣ di temdint n Lezzayer, lliɣ ad ttṣubbuɣ, iṣuna tilifun-iw, yessawel-iyi-d yiwen. Yenna-ak aql-i di Tizi Wezzu, iban-d akken ur yettɛici ara Tizi Wezzu, mi yettban-d belli d aqbayli. Nniɣ-as anda akka i d-afeɣ, yefka-yi-d yiwen umkan mi ara d-tkecmeḍ ɣer Tizi Wezzu, walaɣ-t d amkan lɛali, meɛruf umkan-nni, zeddig. Yenna-ak ad nsew lqahwa dinna, nniɣ-as beṣṣeḥ ɣelqet, yenna-ak ixḍa-k ccɣel. Ɛeddaɣ-d, ḥebseɣ-d, nniɣ-as y a pas de problème, mugreɣ-t-id, walaɣ-t c'est quelqu'un de respectable, et cetera, qeṣṣreɣ yid-s. Yeḍleb-iyi-d, yenna-yak kečč i d-yekkren i wergaz-agi, ayen i ɣ-d-tḍelbeḍ aql-aɣ da. Voilà. Axaṭer aṭas i yewwin fell-as. Nekk nnan-iyi-d imeddukal-iw, nnan-iyi-d atan ad k-id-asen aṭas n lɛibad, ad k-id-asen des gens très haut placés, axaṭer ttalasen-as-tt i uqcic-agi. Nekk ilaq ad, wagini c'est, naqal jamais ad t-id-iniɣ, nniɣ-as ad t-id-iniɣ dans un communiqué, mais aql-i nniɣ-ak-t-id en exclusivité di TQ5, nekk ad sen-iniɣ yiwen wawal i wigad-agi. Nekkini, je suis pas là pour régler vos comptes. Nekkini, je suis pas là pour régler les comptes des autres. Tesɛam leḥsab gar-as akked wagi, tella la justice française, ruḥet ad tawim ar ccṛeɛ dinna. Nekkini, sɛiɣ l'affaire-agi-inu, axaṭer tḥuza daɣen ula d imeddukal-iw, tḥuza-ken kunwi, axaṭer tessnem-iyi, ad ruḥeɣ ɣef la base-agi. Ur ḥwaǧeɣ imelyunen-nsen, ur ḥwaǧeɣ imelyaren-nsen, ur ḥwaǧeɣ rien du tout. Point à la ligne. Tanemmirt. Ɛetman, acu iɛeǧben mliḥ di reportage-inek, u tajmilt-ik meqqret aṭas, aṭas, d akken tfurṣeḍ tagnit s reportage-agi, tesbeggneḍ-d belli acu ttnadin Yiqbayliyen azekka. Yeɛǧeb-asen aṭas lɣaci, iṭuqqet wawal, cekkren-k-id aṭas, aṭas i k-id-isnemmren. Yal yiwen s tektiwin-ines, imi truḥeḍ, déjà temlaleḍ deg uxxam n Ḥemmu Bumdin, u ad farṣeɣ tagnit i wakken ad s-fkeɣ azul, ad t-id-nesɛeddi ula d netta, qrib ad d-ihder di TQ5. Ḥemmu d argaz ameqqran mliḥ, mliḥ deg tmurt n Leqbayel. Nesɛa yiwet tedwilt i yeshegga-d, meɛna ur tt-nesɛedday ara, acku lmut-agi, tamettant n Yidir et tout, ad tt-nesɛeddi, qrib ad tt-id-nesɛeddi, u mazal ad d-nini, ad d-yili umeslay yid-s, zeɛni acu yesferḥen, à part Ḥemmu Bumedyen, yeɛni truḥeḍ, tebɣiḍ ad d-thedreḍ ɣef umeɣnas-nni n timanit, yeɛni n timunent, l'indépendantiste kabyle-nni, nettak-as azul d aḥmayan daɣen i TQ5 daki, d akken tebɣiḍ ad tesbegneḍ à travers France 5 belli la Kabylie, elle est plurielle, c'est-à-dire il faut sauter à une autre étape, c'est-à-dire c'est une façon, akken twala, akken intelligente de poser le problème kabyle à travers toutes ses tendances, tajmilt-ik meqqret, d acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, a Ɛetman? Wagi, malheureusement, mačči aṭas n Leqbayel, llan kra n Leqbayel, qqareɣ ara mačči aṭas parce que ur sɛiɣ ara leḥsab, mais aṭas n Yeqbayliyen ur walan ara ccɣel-agi. Nutni walan kan yiwet n lǧiha, yeṭṭef-itt-id ljournaliste di tmurt n Lezzayer, ur walan ara akken i nekkni, xaṭer anwa d Leqbayel dixel-nni, lliɣ nekkini, tella Sonia Siyam. Nekki, Sonia Siyam d anta-tt, ilaq ad d-nesmekti Leqbayel. Semmeḥ-iyi kan, meqbel ad ǧawbeɣ ɣef useqsi-inek. Sonia Siyam d taṭbibt en psychiatrie. Tagi d lḥaǧa tamezwarut. Tis snat, tehder-d akken ilaq lḥal. Tis tlata, d tameɣnast, mačči di 22 février, acku meqbel, nekk asmi tt-ssneɣ teqcict-agi-ni, akkagi-ni ufiɣ-tt-id tqeddec akked les associations. Tella dans plusieurs associations di l'université, donc tella d tameɣnast. Ilaq daɣen ad d-nesmekti akken d yelli-s n Mehdi Siyam. Ugad ur t-issinen ara, c'est un grand militant berbériste, un grand militant démocrate. C'est quelqu'un qui a tenu tête à Abbassi Madani sur la radio nationale. Mehdi Siyam daɣen-nni, c'est lui, netta i yellan akked Meɛṭub Lwennas s les clashs di Micli. Annect-agi-ni lɣaci ur t-walan ara deffir. Ayɣer? Amek i k-d-nniɣ seg lina? Ur nessi ara ad nessali askasi-nneɣ, le débat-nneɣ, ar niveau i ilaqen. Neqqim kan di les bassesses-nni. Alors que nekkni nefka-d une très bonne image à la Kabylie. Ur ilaq ara ad nessikel lecɣal nniḍen. Donc le plus important, muqel keččini, amek i d-nehder, d acu i d-nenna nekkni s timmad-nneɣ. Ayen nniḍen ur ɣ-yeɛni ara. Ayen nniḍen yeɛna le film en général. Amek i k-d-nniɣ? Donc nekkni nefka-d udem lɛali i tmurt n Leqbayel. Ad nuɣal ɣer useqsi-inek ɣef amek i d-bɣiɣ ad d-sbegneɣ tamurt n Leqbayel. Bɣiɣ ad tt-id-sbegneɣ, amek i k-d-nniɣ, avec sa diversité. Donc, c'est vrai que ur zmireɣ ara ad tt-id-sbegneɣ s telqay, mais bɣiɣ ad tt-sbegneɣ daɣen akken tamurt n Leqbayel, elle est diverse, voilà. Yella Mass Ḥemmu, yella uqcic-nni n timunent, wala Sufyan Babasi, mais daɣen bɣiɣ ad d-fkeɣ lmessage nniḍen, mi d-ɛerḍeɣ, mi d-xtareɣ nekkini akked Maître Ḥwali, donc ameddakel-iw d ayen ula d netta daɣen d amastan, d l'avocat, i yeṭṭfen aṭas les dossiers-agi-ni n warrac-agi i yettwaḥeqren di tmurt n Leqbayel. Ssawaḍeɣ sslam, yella yid-i dinna di le reportage. Ayɣer i d-nextar le cas-nni? Nenna-d belli akken mi ara d-nehder ɣef tmurt n lḥeqq, xaṭer aṭas i k-yeqqaren, d acu, ayɣer i t-id-tkecmeḍ di temsalt n lḥirak? Nniɣ-asen-d iḍelli di l'émission n radio Amada Racid, nniɣ, tenna-yak ur yesɛi ara la relation avec lḥirak. Nniɣ-as si, il a relation avec lḥirak. Tenna-yak amek akkagi? Nniɣ-as mi ara d-issawal lḥirak i tmurt n lqanun, mi ara d-issawal lḥirak i wakken ad tili une justice indépendante. Nniɣ-as umbeɛd après ad tqebleḍ i uqcic ad iɛac akk ayen iɛac akkagi? Nniɣ-as ih, mala d askiddeb ara neskiddib. Nniɣ-as donc ma yella tessawalem ar tmurt n lqanun, ar tmurt n lḥeqq, ur ilaq ara ad tqeblem lbaṭel am wagini ɣef bnadem, ɣef ilemẓi am winna. Atni s timmad-iw nekk d amastan a Dda Racid. Ttaṭṭafen lɣaci nɣan, zlan tiyemmatin-nsen, ttakren, tɛeddan ɣef warrac imecṭaḥ, ur sen-xdimen ara akkenni amek i s-xedmen uqcic-agi, axaṭer yerfed asenǧaq aqbayli neɣ amaziɣ. Ɣef wannect-agi ilaq ad t-id-nehder, on doit l'assumer. D tagi d tamurt n Leqbayel, avec toute sa diversité. Et ilaq ad naẓ daɣen, amek i d-nniɣ, ɣer zdat. Lḥaṣulin, amastan Ɛetman, izen-inek yewweḍ mliḥ mliḥ, aṭas i ferḥen yes-s, acku tu as saisi l'occasion i wakken ad tbegneḍ belli tamurt n Leqbayel c'est une société plurielle, diverse, ur tettnadi ayen nniḍen, tebɣa ad telḥu ɣer zdat, mačči ɣer deffir. Tura nekfa-t-id yakk, xaṭer mazal tidwilin nniḍen ad teddunt ar zdat. Ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru qbel ad tt-neqfel. Awal-iw aneggaru, iqqar-ak Dda Lmulud Mɛemmri, yeǧǧa-d sin wawalen. Yiwen, selleɣ-t di temnaḍt-agi nneɣ, deg Irjen, wayeḍ nniḍen, selleɣ-t di l'université. Tamezwarut, iqqar-ak win yettruẓun asalu, iteddu akken yufa, mačči akken yebɣa. Donc, ilaq nekkni s Leqbayel ad nefhem belli mačči yakk timsal ad lḥunt amek nebɣa. I amek ara nreyusi i wakken-nni ad nreyusi ccɣel-agi i d-yeǧǧa Dda Lmulud d amedya, c'est avec l'intelligence. Ussan-agi ɣriɣ, kfiɣ yiwen n livre, xedmeɣ-as l'analyse n Albert Camus, yekteb-d ɣef temnaḍt n Leqbayel, ɣef lḥif i ɛacen Leqbayel, qqaren-as di laẓ n lgirra n Lalman. C'était les années, la fin des années 30 et le début des années 40. Misère en Kabylie, hein, voilà. Oui, misère de Kabylie. Yenna-yak, ce qui m'impressionnait dans ce peuple, c'est sa soif du savoir. Yenna-yak, je n'ai jamais passé par un village où les villageois ne m'avaient pas demandé de construire une petite école, même pour les filles. Donc, i wakken-nni ad nerẓ asalu-agi, wa nteddu akken nufa, wakken nebɣa daɣen ula d nekkni, ilaq tamusni. Tagi, d lḥaǧa tamezwarut. Amedya wis sin i d-yeǧǧa Dda Lmulud, ufiɣ-t-id, ur t-ufiɣ ara yekteb, lameɛna ufiɣ-t-id di temnaḍt-iw i d-kkreɣ. Nnan-ak, imlal Dda Lmulud akked yiwen n At Iraten. Yenna-yas: "Axir a Dda Lmulud," yenna-yas, "ẓriɣ nekkni gar-awen d asif kan i ɣ-iferqen." Yenṭeq-d Dda Lmulud, yenna-yas: "A mmi, tɣelḍeḍ." Yenna-yi-d: "D asif i ɣ-icerken." Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen i Leqbayel, quelles que soient les différences qu'on a, ça doit être une richesse qui va nous unir. Ara ɣ-d-ijemɛen, mačči d ayen ara ɣ-iferqen. Atan awal-iw ar da, ilaq ad nkemmel amennuɣ, amennuɣ yettkemmil. Tamurt n Leqbayel, mačči tzemreḍ, ayen tzemreḍ ad tt-id-résumiḍ dans un mot. Tanemmirt-ik a Dda Racid, ad cekkreɣ yal wid i ibedden yid-i, ɛawnen-iyi-d, bedden yid-i psychologiquement, imeddukal-iw, en Kabylie, toutes les tendances confondues, daɣen di tmurt n Lezzayer merra, aṭas i d-yessawlen, bedden-d yid-i, ama d imyura, ama d mes confrères. Ad sen-iniɣ i myal yiwen, xas akken ur zmireɣ ad t-id-adreɣ yiwen yiwen, mais balak amer tidwilin nniḍen deg umezruy isem-nsen ad d-iban. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Kečč daɣen a Dda Racid, tanemmirt-ik ɣef leqdic-agi ameqqran i txedmeḍ, wa nekk ntabaɛ-ik, wa k-nini aql-aɣ yid-k, am ass-a, am uzekka, ɣer abrid ɣer tlelli, ɣer tegduda. Tanemmirt. Gma Ɛetman, acu ak-iniɣ, s imeslayen-agi ẓiden, d aḥeddad n wawal, ɣas ulamma meẓẓiyeḍ, d azemni uqbel lweqt, ma tamurt taqbaylit, tamurt n Tmazɣa s umata, teḥwiǧ sya ɣer zdat, ma asigma d-itteddu, amennuɣ atan mi tura i yebda, amennuɣ n tidet, akka i t-id-tenniḍ, a wi yufan ad yili d amennuɣ ibnan ɣef tussna, ɣef teknulujit, ɣef usegmi, l'éducation, d acu kan. Ad nuɣal ɣur-s umbeɛd, a Dda Racid. Amek? Wagi d awal ad nuɣal ar ɣur-s. Ad nuɣal ɣur-s s telqayt. Kenwi, taninna-t-id Ɛetman, ad nuɣal ɣur-s Ɛetman, axaṭer aṭas isental ad nawi yid-s, sya ɣer din ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Fi laman. Ṣaḥit.